Ау, sada slušaj 2018. Doni MC na bitu. Stalno pozivaju, hoće da me sjebu, ne mogu mi ništa. Šta je bilo piškice, hajde da vas vidim. Da li možete da me stignete? Jebeno ste jadni, vaša svaka pesma zvuči preko autotuna. Šta vam je to, šta vam ovdje znači? Jebeno sam jači, ubijem svaki bit, napravio hit. Jebeno sam real, pokušajte da me stignete. Pokušajte da me dignete na nivo više. Sve ovdje raste i samo uzmem zobe, paste moj kraj, moje mjesto, moj znaj, ovo je moje mjesto. Radim tekstove iz glavi, pa ne radim to često. Jebi ga brate, freestyle se da bacam, neću da stanem nikada. Pilot 010, ovdje južna šina, ovo je iz glave rima, freestyle bacam. Slušaj sada kako vozam, neću stati nikada. Sada slušaj kako voza, po bitu nikad ni stati nikada. Sam ovdje tu, luzam lagano, slušaj me brate, slušaj me sada. Slušaj me sada, otišao do grada, dedo ko počeo kod Dongonga rada. Dongu ture, kod jebeno neke reperi žmure, kad me vide u glavu se dižete ruke.